Witam was moi roztomili. Dzisiaj czwarta część przygód Johanki we Srogiej Hucie. Myślę, że rada posłuchacie, jak godą zawsze Krista czubów na niejeżdżech i w życiu nie byda. Jest zwykła ślązaczka i czytą od serca. Jak są jakieś pomyłki albo potknięcia, proszę o przeboczenie. Przygody Johanki na Wydziale Budowlanym. Jak już wiecie, wylądowałem na Wydziale Budowlanym Srogiej Huty, konkretnie w Ausgabie. Spotkało mnie tutaj trochę przygód. Był jeden taki hop, z kierem że jeździła do pralni albo do zeltrowni na hucie. Wiecie, to była taka wytwórnia wody sodowej. I jechaliśmy autokarą. Trzęsło człowieka sakramencko w czasie jazdy, a najbardziej kejmy jechali bez glajzy, kierych na hucie było wpierony. Mój kierowca od autokary był człowiekiem małomównym, o szorstkim obliczu. Nazywał się Kowalski. I no prawda była tako, że to nie było jego prawdziwe miano. Nie godał po naszemu. Bez tuszpisza, bo się inaczej nazywał, a ja do niego godała: panie Kowalski to, panie Kowalski tamto. Pewnego dnia fes się na mnie znerwował, kiedy jemu kolejny raz powiedziała panie Kowalski i wybuchnął: dziewczyno, jak ci się odwina, to ino się obejrzysz, bo ja się nie nazywam Kowalski. Ja cię lubię, ale przestań tak mówić. Mnie, powiem wam, luft we piersi się zaflupował, jak we takiej flaszce ze frupem, i dostała hart z klekotów. Bardzo go przeprosiła. On mi powiedział, że on jest tak richtig nie Ślązak, że kamraty z roboty wiedzieli, że on jest Gorol i nadali mu takie przezwisko – Kowalski. Tym bardziej, co prawdziwe miano miał bardzo niemieckojęzycznie brzmiące. I tak dla szpany nazywali go Kowalskim, a ja przy okazji podpadła. Frysztik na wydziale. O 9:15 my mieli pauzę na frysztik. Szłach do damskiej szatni. Tam była pani sprzątaczka Stefka, pani autokarzystka Rita, niekiedy przychodziła pani Gizela, referentka, i pociskali my pierdoły. Robili my kafel i śniadali. Każdy wyciągał co tam miał, sznity z nylą bojtlów. Jak ktoś miał klapsznita z wusztym albo kejzą i był włączony kocher, wiecie, to taką kuchenkę elektryczną z taką spiralą rozgrzaną do czerwoności, to my te sznity dawali na ten kocher i się przypiekali. Tego smaku nie zapomnę do dziś. Dymiło się i woniało na pół hali. Nieraz mi pili mleko, bo pani autokarzystka i sprzątaczka miały przydział ze huty tego mleka, bo kery łaziły ze własnymi flaszkoma w takim metalowym koszyku do okienka bufetu, kiedy się znajdował na wydziale walcowni. I tyle na dziś. Zapraszam na kolejne felietony. Myślę, że się wam spodobało.